Suivez notre émission Hiti Manihini avec notre partenaire Concept Grill. Concept Grill, poulet créole. Concept Grill. Concept Grill. Poulet créole. Terā, ʻia ora na faʻahou ā tātou e hoa here mā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te mahana ʻāpī nei, i roto ïa i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻiraʻa-faʻahou-raʻa mai i te tahi mau manihini nō roto mai i te fare ʻoire, tō rāua haereraʻa mai, tā tātou e ani ra ia rāua tō rāua iʻoa. ʻIa ora na. E, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻo vau teie ʻo Joséline Alo, raveraʻa ʻohipa i te fare ʻoire nō Punaʻauia. E, ʻia ora na ʻo Hereiti Tehaiora tōʻu iʻoa, nō te ʻāpeʻe noa atu, e nehenehe noa te faʻanahoraʻa a te fare ʻoire, nō tā rātou ïa tauroa nō Punaʻauia i teie matahiti. I teie matahiti, tē faʻanaho faʻahou ra te ʻoire i te faʻanahoraʻa nō te pae o te hīmene faʻaroʻo, e faʻahaʻamanaʻo na tāua i te matahiti, te mau matahiti atoʻa, tē tupu nei te reira hīmeneraʻa nō te pae faʻaroʻo i te fare ʻoire nō Punaʻauia nei. E, i teie matahiti, tē faʻahaere faʻahouhia ra te tāpura ʻohipa, e te mau pupu, te mau ʻētāretia e ʻāmui mai. I roto i te matahiti, tau mau pupu noa ra, tau mau ʻētāretia, tē vai ra te mau pupu ʻāpī faʻahou e haere mai? E, i niʻa hoʻi te faʻanahoraʻa, ʻoia mau ā, e ʻua pauroa te mau faʻaroʻo, nō roto noa mai hoʻi te ʻoire nō Punaʻauia, ʻaita e tauiraʻa, terā noa hoʻi ra, e ono hoʻi faʻaroʻo, e ono noa pupu faʻaroʻo, nō terā hīmene ïa, nō terā ïa pō ʻāruʻeraʻa hīmene faʻaroʻo, a te mau faʻaroʻo. E, i roto rā terā faʻanahoraʻa, ʻua tuʻutuʻu mai te ʻoire te mau rave ʻohipa a te ʻoire nō te ʻāmui tuʻutuʻu atu i roto i teie faʻanahoraʻa. Teie nei, i roto i te faʻanahoraʻa, terā hoʻi ïa faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai, mai te mau matahiti atoʻa, ʻaore rā tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāpī i tuʻu faʻahouhia mai i teie matahiti? Teie matahiti, e manaʻo nei vau tē vai ra te faʻanahoraʻa ʻāpī, terā rā, tei roto noa rā te tuatāpaparaʻa parau. Nō terā matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻanaho te ʻoire e hōʻē ʻohipa ʻāpī, tē vai ra paʻi te matahiti i maʻiri aʻe nei, tē vai ra paʻi terā mau ʻohipa nā terā faʻaroʻo e hāmani hōʻē taoʻa faʻaʻiteraʻa i mua i te nūnaʻa nō Punaʻauia. Te reira ïa mea ʻāpī, e i roto te hautiraʻa o te mau hīmene a te mau faʻaroʻo, ʻua hōroʻahia te mana ïa i roto ia rātou, nō te faʻahautiraʻa tā rātou hīmene. Tē taʻa mai ra ia tāua, te hīmene, faʻaʻiteʻiteraʻa teata, i roto hoʻi terā pae ʻau o te faʻaroʻo. E teie matahiti, tei roto noa ra te tuatāpaparaʻa nō te faʻaʻāpīraʻa faʻahou te mau pō ʻāruʻeraʻa, te mau faʻaroʻo. Te auraʻa, e nehenehe e parau e faʻahoʻi faʻahou mai te faʻanahoraʻa nō te hautiraʻa, ʻia noa paʻi nō te hīmeneraʻa, ʻia noa nō te hīmeneraʻa, te faʻanaʻanataeraʻa atoʻa nō te faʻahoʻi mai atoʻa ra, manaʻo nei vau te mau faʻaroʻo nō te faʻahoʻi atoʻa mai ra te feiā ʻāpī atoʻa hoʻi ra, te reira hoʻi mea tītauhia mai te ʻoire, ʻia, nā hea parau na, ʻia ʻuʻana riʻi te feiā ʻāpī i roto i te mau ʻohipa. E tauturu ra ia rātou. E tauturu ra atoʻa ia tātou. ʻIa ʻore rātou i hahi ʻē roa atu i te reira, i roto i te parau nō te ʻava, te parau nō te ʻavaʻava taʻero, te reira. Te reira. Tē ʻimi nei te ʻoire, mau rāveʻa atoʻa e faʻahoʻi mai tā tātou mau feiā ʻāpī, i niʻa iho i te ʻāmau, e rā nei. Te reira hoʻi. Tē vai ra te tahi mau manaʻo nō ʻoe nō te faʻahohonu atu i niʻa iho i te tumu parau? ʻAita, nō te faʻahiti noa atu hoʻi ïa, nā terā parau nō tā tātou mau feiā rave ʻohipa i roto i te ʻoire, e ʻere atoʻa mea maoro atoʻa te faʻaʻāpīraʻa i roto i te mau tāpura ʻohipa. Mea toru matahiti teie nei, ʻua haʻamauhia terā mau pupu a te feiā rave ʻohipa a te ʻoire, e hīmene atoʻa. E manaʻo nei vau ē nā te mau hoa, nā hea parau, feiā hoa, e ia, e faʻanaho nei. Nā, e faʻanaho nei, te reira. Ok, i roto i teie mau hīmeneraʻa, e hia hīmene e hōroʻahia nā niʻa iho i te ʻētāretia tātaʻitahi? Tītauhia terā mau ʻētāretia, terā mau pupu faʻaroʻo, e pae hīmene. I niʻa iho hoʻi ïa te mau hiʻoraʻa atoʻa hoʻi ïa a te ture a te fare ʻoire. E teie pupu ʻāpī nō roto mai i te fare ʻoire, faʻahauhia tā rātou hīmene, ʻaore rā, hōʻē ā faito? Hōʻē ā faito, hōʻē ā faito, hōʻē ā faito. ʻEiaha paʻi nō terā mea e rave ʻohipa nā te ʻoire, e, faʻahau roa atu, faʻahau roa atu, ʻaita ïa, e faito hoʻi te tāʻatoʻaraʻa. E te mau taime ʻua haʻamatamata te mau rave ʻohipa nō te ʻoire i tā rātou mau haʻapiʻipiʻiraʻa hīmene? E, e, e. Tē haʻamata hoʻi ra, ʻua haʻamata ʻē na, terā rā, e hōʻē noa hora i roto i te mahana, hōʻē noa hora, ʻua navaʻi. ʻIa au paʻi tō rātou hiʻoraʻa, ʻia au tō rātou hiʻoraʻa, hōʻē hora, ʻua rave, e mea tāmahana hoʻi ïa. Nā ʻoe maestro nei te pupu? ʻAita roa atu, ʻaita roa atu, ʻua ʻite hoʻi rātou hōʻē maestro i roto hoʻi ïa teie tāpura ʻohipa i roto i te fare ʻoire. Faʻahaʻamanaʻo na tātou e aha te taime e tupu ai teie hīmeneraʻa faʻaroʻo? Teie pōʻaruiraʻa, e haʻamata ʻōna i te 6 nō Tītema. Pō mahana maha ïa te reira, 6 nō Tītema 2018. Hora haʻamataraʻa. Hora haʻamata hoʻi ïa, mai te mātaro noa hoʻi tātou, hora 6 i te pō. Hora 6 i te pō, ʻua ʻōmua tā tātou tāpura ʻohipa. I te fare ʻoire, faʻatupu e terā ʻōroʻa i te fare ʻoire, pauroa te mau matahiti, tiʻo noa hoʻi te faʻanahoraʻa o teie parau mau pōʻarui. Tē faʻaitoito ra ia tātou i te mau ʻētāretia atoʻa i ʻō nei, ʻāmui mai, ā? E te reira hoʻi, tē faʻaitoito noa ra, faʻaitoito, haere mai. E tae noa atu i tō tātou huiraʻatira atoʻa. Te reira, te reira. Māuruuru, tē taui ra tā tāua tumu parau, haere tāua i niʻa iho i te parau nō teie taurua, mai tei haʻamatahia mai i te matahiti i maʻiri aʻe nei, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe i roto i teie faʻanahoraʻa? Te manaʻo, e manaʻo haʻamāuruuru ïa nō tā tātou ïa tāvana i reva atu, tū haʻamāuruuru maitaʻi iāna nō terā ʻōpuaraʻa i terā matahiti i maʻiri aʻe nei nō te taurua. E hiʻo atu vau, ʻua mataʻanaʻanahia e tō tātou tāvana, ā. E hoʻi huna, ʻua ʻoaʻoa atoʻa, nō te ʻiteraʻa atu ra, nō te ʻite atu te mau ruperupe i roto i te mau aroā o teie ʻoire. E nō reira, nā tā tātou hoʻi tāvana tahito, e hinaʻaro faʻahou ïa e faʻatupu i teie matahiti, te taurua, nō Punaʻauia. E riro te reira e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra i te mau ʻohipa tāna i rave mai, ā? Te reira, e haʻamanaʻo atoʻa tō tātou tāvana, e. ʻO tē vaiiho mai ia tātou, e te mea tē faʻahaere faʻahou ra te ʻoire i te faʻanahoraʻa nei, ʻia nehenehe e tupu faʻahou te parau nō te taurua. E teie nei, mai tā ʻoe faʻahiti i rāveʻa nei, tē vai ra te tātuhaʻaraʻa o te reira mau pupu e haere mai, ā? E, te reira hoʻi, ʻua tātuhaʻa ïa i terā matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻatātuhaʻa ïa, mea nā ʻō tōna faʻanahoraʻa, projet tātuhaʻaraʻa, hōʻē hiʻoraʻa, hōʻē hiʻoraʻa, tē vai ra, e tāpeʻa mātou te tuhaʻa hōʻē, te tuhaʻa hōʻē, te ʻōtiʻa ïa te tuhaʻa hōʻē mai Fanatea, projet Bel Air, Bel Air, e tae noa atu i Marina Teina, teie tuhaʻa hōʻē. E tae noa atu hoʻi ïa i ʻAtehima, ʻua tātuhaʻa ïa e pae ïa tuhaʻa i terā matahiti i maʻiri aʻe nei. E i roto i terā mau tuhaʻa, ʻua ʻite te mau mono tāvana, tā tātou rave ʻohipa i roto i te ʻoire, te ruperuperaʻa i roto i te tuhaʻa, nō tā rātou ïa ʻohipa i rave, nō teie ïa taurua i matahiti i maʻiri aʻe nei. Nō teie rā matahiti, ʻua topatopa riʻi, ʻua vaiiho noa ïa e maha tuhaʻa. Topatopa riʻi, terā rā, i roto i te hiʻoraʻa a te mau mono tāvana, e terā parau mau, e tā rātou mau mero, ʻua hiʻo rātou atoʻa te mau ruperupe atoʻa i roto i te mau tuhaʻa e maha. E aha te mea e tītauhia e rātou, i roto i te mau pupu, i roto i te mau tuhaʻa atoʻa, e aha te mea e tītauhia e rātou? Tītau hoʻi ïa e haere mai hoʻi ïa, haere mai, nō te pae ʻau hoʻi ïa o te ʻori, nō te pae ʻau o te hīmene, ʻia faʻahiroʻa faʻahou ïa tō tātou hiroʻa tumu, tā tātou reo, e tā tātou peu. I roto rātou i te hiʻoraʻa mai tēnā. ʻUa hiʻo rātou i niʻa iho te tāʻere māʻohi. E aha te mau faʻanahoraʻa e ravehia mai e te reira mau pupu? Te faʻanahoraʻa i ravehia mai terā mau pupu, ʻia, mai te mātaro atoʻa mātou i roto i te mau heivaraʻa, terā mau faʻanahoraʻa hoʻi ïa, ʻia tuʻu atoʻa mai hōʻē ʻōteʻa i roto te ʻaparima, terā rā, i roto tā mātou tātauraʻa, e te faʻahepohia te paoʻa i te hivinau. Te reira. I roto rā te pae ʻau o te hīmene, ʻua tāpeʻa noa te fare ʻoire, enfin, te tōmite faʻanaho o te fare ʻoire, tāpeʻa noa rātou te Tarava Tahiti. Nō terā mea ē, tei roto hoʻi tātou i te tāʻere māʻohi. Te parau nō te ʻaparima, tē vai ra hoʻi te reira mau mea atoʻa, tē vai ra te parau nō te hīmene rūʻau ānei, ʻaita? ʻAita, ʻua tāpeʻa noa, ʻaita e faʻanahohia, ʻua tāpeʻa noa rātou te Tarava Tahiti, e te ʻUte ʻĀrearea. Te reira noa, i roto i te pae ʻau o te hīmene, ā, ʻua tāpeʻa noa rātou terā e piti tuhaʻa, Tarava Tahiti, e te ʻUte ʻĀrearea. I roto rā i te pae ʻau o te ʻori, terā noa ïa tā tātou i mātau hoʻi nei, te ʻōteʻa, te ʻaparima, te mau ʻōrero, te pauroa te mau faʻanahoraʻa e tītau i terā mau tuhaʻa, nō te faʻaruperuperaʻa tā rātou ʻohipa. Tē vai ra te tahi tumu parau pāpū nō teie matahiti, faʻanahohia mai? ʻAita, e ʻere mai terā matahiti i maʻiri aʻe nei, terā matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua tāpeʻa hoʻi ia te tumu parau terā matahiti i maʻiri aʻe nei, te tumu parau, tōʻu fenua, tōʻu ʻāiʻa. Teie rā haereraʻa, teie matahiti, ʻua tapitapi riʻi te manaʻo terā mau tuhaʻa. Hinaʻaro rātou haere, parauhia paʻi terā mea thème abstrait. Tei roto tō rātou hiʻoraʻa. E ʻua tāpeʻa atoʻa rā hoʻi ia, e te tumu parau, mai te peu tē vai ra hoʻi tuhaʻa hinaʻaro haere iho terā tumu parau, inaha iho hoʻi rā te tumu parau o tā tātou, o tō tātou hoʻi ia ʻoire, tā tātou ia mataʻeinaʻa. Tē vai atu ra te tahi mau manaʻo nō ʻoe, i niʻa iho i te parau nō te taurua. ʻAita roa atu, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa hoʻi tā tātou huiraʻatira, teie taurua nō Punaʻauia i faʻanahohia mai nā te ʻoire, e tupu ia ʻōna i te 13, 14, 15 nō teie ʻāvaʻe Tītema i haere mai nei. Te reira noa te faʻahaʻamanaʻoraʻa, haere mai, haere mai, taʻiruru mai i niʻa iho i te tahua, te reira hoʻi ia faʻanahohia atu i te fare ʻoire. Haere mai, haere mai. E te hora haʻamataraʻa. Hora haʻamataraʻa mai te 3 noa ia, te ʻāriʻaraʻa atu te mahana mātāmua, te 13 nō Tītema, e tei roto ia te hora 5:30, e haʻamata ai tā tātou ia taurua. Nō terā mea e tē vai ra te roa te rāhiri, te rāhiri nō te faʻaʻaifāitoraʻa te mau pupu, te reira noa, mai te mātau noa hia hoʻi ia te heiva. Haere ā tāua i mua i roto i tā tātou ʻāparauraʻa, i teie taime nei, nō te mea ʻua māramarama maitaʻi te huiraʻatira i teie mau tātaratara tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Tōʻu ia tiʻaturiraʻa ʻua māramarama, ā? E, teie nei, e haere tāua i niʻa iho i te parau nō te corrida. E. Teie ia faʻanahoraʻa corrida de Noël, ʻo tā te ʻoire i faʻanaho, e faʻatupu ʻōna i teie 8 nō Tītema, e haere mai nei ia tātou. Te tereraʻa o te ʻohipa, terā hoʻi mātaro noa hoʻi ia tātou i te mau matahiti atoʻa, e faʻanaho hoʻi ia te haʻamataraʻa i te pae ʻau Matatiʻa, e haere roa atu i Punavai, faʻahoʻi atu i te fare ʻoire. E aha te mau tītauraʻa e tītauhia, te mau taʻata atoʻa e faʻaō mai i roto i te faʻanahoraʻa corrida? Tītauhia rātou ʻa faʻaʻite mai tā rātou mata ʻoaʻoa, ā? Nō te faʻaʻanaʻanatae atoʻa teie mau faʻanahoraʻa, tā te ʻoire i faʻanaho nā te huiraʻatira. E te atoʻa ʻōpaniraʻa te mau feiā nō rāpae mai haere mai, ā? E te ʻōpaniraʻa. Tē vai ra hōʻē tuhaʻa moni, ā, tē vai ra hōʻē tuhaʻa moni faʻanaho atoʻa nō terā ʻohipa, tītauhia terā mau feiā horohoro te corrida, e 1500 farāni. Nō te mau feiā nō rāpae mai, ā. E, nō Punaʻauia noa rā, mea tāmoni ʻore. Mea tāmoni ʻore. E nō te aha i nā reira ai? I roto te hiʻoraʻa a te ʻoire, nō terā mea, terā faʻanahoraʻa, nō tā tātou hoa ʻoire, ā? Nō tā tātou hoa ʻoire, nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa hoʻi rā, te mau huiraʻatira nō Punaʻauia. Mai te peu noa atu tē vai ra te mau feiā nō rāpae mai, tītau hoʻi rā, tei roto noa hoʻi paʻi te mea, nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa. Ok. E aha te faito matahiti nō te faʻaōraʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa? ʻAita e tītauhia te tahi parau nā te taote, nō te reira mau taʻata. ʻOia, tītau hoʻi ia te parau a te taote, te pauroa te mau hororaʻa, tītau hoʻi rā te parau, te ʻapi parau a te taote. E, nō te faito matahiti, tei niʻa iho nā te faito matahiti, 10 matahiti, haere atu ai. Haere atu ai, ia. Haere atu ai. Tē vai ra te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nō ʻoe, i roto i teie ʻāparauraʻa nā tātou? E, manaʻo, e poroʻiraʻa teie a te huiraʻatira nō Punaʻauia, terā mau, tē vai ra te mau pōʻaruiraʻa, te mau faʻaroʻo, tē vai ra te taurua nō Punaʻauia, tē vai ra te corrida, mea rahi faʻanahoraʻa tā te ʻoire i faʻanaho nō teie hopeʻaraʻa matahiti. Tītau hoʻi ia te mau huiraʻatira nō Punaʻauia, haere mai, taʻiruru mai teie mau faʻanahoraʻa o tā te ʻoire i faʻanaho mai, nō tātou hoʻi nō te mau feiā nō Punaʻauia. Mau manaʻo haʻamāuruururaʻa nō ʻoe? E haʻamāuruuru vau te tāvana e tōna ʻāpoʻoraʻa, tāna mau mero nō roto mai te ʻoire. Te mau tōmite i tiʻaʻau nei, atoʻa i teie mau faʻanahoraʻa, tei roto hoʻi ia te service JVL, ʻo rātou hoʻi ia i faʻanaho mai pauroa te mau mea, te mau faʻanahoraʻa mai tēnā. Mea José mā. Mea Joséline mā, mea Taʻia mā, haʻamāuruuru maitaʻi pauroa ia rātou, e te mau tāvana atoʻa pauroa, te reira noa. Terā, hoa here mā, ʻua tae tātou i te pae hopeʻa nō te ʻāparauraʻa nā tātou, tē māramarama mai ra tātou i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, nō niʻa iho i te parau nō te hīmene faʻaroʻo, tae noa atu i te parau nō te taurua, e tē faʻahaʻamanaʻo atoʻahia mai ra, tē vai atoʻa ra te parau nō te corrida, teie hororaʻa tā tātou i faʻaroʻo mai ra. Nō reira, mai te peu noa atu e ʻaita tātou i māramarama roa, haere roa atu ia e fārerei ia José mā, i ʻō aʻe i te fare ʻoire, nā rātou e hōroʻa mai i te huʻahuʻaraʻa o te mau manaʻo tā ʻoutou hinaʻaro ra, e ʻia māramarama atu ā ʻoutou i roto i te faʻanahoraʻa nei. Terā te ʻōpani nei tātou i te faʻanahoraʻa tā tātou Hiti Manihini, ʻia maitaʻi roa tātou i te taʻatoʻaraʻa o te mahana, e fārerei faʻahou ā tātou i te mau taime i muri nei, i roto aʻe i te tahi faʻanahoraʻa Hiti Manihini, nā tātou i niʻa iā Hiti FM. Suivez notre émission Hiti Manihini avec notre partenaire Concept Grill. Concept Grill, poulet créole. Concept Grill. Concept Grill. Poulet créole. Chers auditeurs, chers internautes, ʻia ora na. Merci pour votre fidélité et merci de nous suivre via les réseaux sociaux et sur nos quatre fréquences hertziennes. Le 93.2 pour Tahiti, le 106.2 pour la côte ouest, le 103.4 pour Moorea et le 100.3 pour les îles Sous-le-Vent. Alors, nous avons le plaisir de recevoir aujourd'hui à la radio Hiti FM une élue et une technicienne de notre belle commune de Punaauia. Bonjour, bonjour. ʻIa ora na. On va parler du concert spirituel édition 2018 et du Taurua nō Punaauia, la deuxième édition organisée par la commune de Punaauia. Nous allons sans plus attendre demander à nos intervenants de se présenter. Alors, bonjour, bonjour Hiti FM, bonjour Ayari. Alors, moi, c'est Teuru Marie-Rose, huitième adjointe au maire en charge des festivités, de la culture et de la vie associative. ʻIa ora na à tous les auditeurs de Hiti FM. Je me présente, je suis Joséline Allo, responsable du pôle promotion des activités de proximité au sein du service jeunesse et vie locale et qui est donc également porteur des projets, notamment le concert spirituel et le Taurua nō Punaauia. Alors, en quelques mots, est-ce que vous pouvez me synthétiser ce que c'est que le concert spirituel de la ville de Punaauia ? Tout d'abord, on va faire un petit rappel, hein. Le concert spirituel de la ville de Punaauia, c'est un événement qui est reconduit tous les ans depuis plus d'une vingtaine d'années. Oui. L'année dernière, la ville de Punaauia a tenu à l'organiser dans les jardins de l'hôtel de ville. Que nous réserve la ville de Punaauia cette année au niveau du concert spirituel ? Alors, c'est vrai que ça fait plus d'une vingtaine d'années, hein, que nous reconduisons le concert spirituel. Donc, le tāvana et l'ancien tāvana, Jacques Vii, a mis en place, a décidé que une fois dans l'année, toutes nos confessions religieuses venaient pour chanter et louer Noël et le Seigneur. Voilà. Donc on peut dire que ça se déroule, José, aussi pendant les festivités de Noël. Donc c'est quelque chose que la population apprécie beaucoup. On peut savoir combien de confessions religieuses seront présentes cette année ? Effectivement, donc pour répondre à ta question, c'est une animation qui est rodée, une animation qui est donc destinée aux usagers, aux administrés de la commune de Punaauia. Alors, comme elle disait Marie-Rose, donc ça fait plus de 20 ans. Donc, cette année, elle est organisée donc le jeudi, le concert spirituel est organisé donc le jeudi 6 décembre à 18 heures dans les jardins de l'hôtel de ville de Punaauia. Donc, combien de confessions religieuses ? Oui, voilà, donc pour répondre à la question, excusez-moi, donc on attend comme chaque année six confessions religieuses avec bien sûr un invité guest, j'ai envie de dire, parce qu'en fait chaque année, comment on appelle, l'Amicale des employés également se joint à l'organisation. Donc l'Amicale composée de nombreux employés, d'agents, de chefs de service, donc qui vont venir. Donc au total, sept groupes vont se produire ce soir-là. Donc on peut dire que, José, il y aura un plus cette année par rapport aux éditions précédentes, où l'Amicale des employés commence déjà aussi à faire partie un peu du concert. Comment ça se passe ? Oui, ça fait 3-4 ans, je crois, que l'Amicale des employés participe au concert spirituel. Et c'est une très bonne chose. Des fois, nous avons des élus qui chantent aussi avec. Donc, c'est que du bonheur. On peut espérer peut-être avoir notre tāvana aussi sur scène qui va chanter cette année. On va lui proposer, pourquoi pas ? Excellent, excellent. José, par rapport à l'organisation, donc comme tu disais, c'est quelque chose de rodé, mais je suppose que c'est quand même lourd au niveau de l'organisation. Donc, décris-nous un peu comment ça se passe pour organiser le concert spirituel de Punaauia. C'est vrai que l'ensemble des animations sont organisées en fin d'année. Je parle aussi bien de notre service que des autres services annexes, comme le SDE, il y a également le pôle archives qui organise sa semaine du patrimoine. Donc, ça mérite de se mettre autour d'une table, de s'organiser mobiliser pour la communication, la logistique, le matériel, les moyens humains. Oui, donc tout ça, ça mérite, enfin, ça fait l'objet d'un tour de table avec tous les services pour la répartition de toute cette énergie à l'occasion des festivités de fin d'année. J'imagine, Josée, qu'il y a toute une équipe, hein, qui œuvre avec vous, avec les élus, les techniciens. À peu près combien de personnes sont mobilisées, rien que pour le concert spirituel, pour que les auditeurs aient un nombre d'idées ? On compte au moins une vingtaine, incluant donc les techniciens, les agents communaux, les bénévoles. Donc en fait, ce sont toutes ces forces vives qui font le charme de cette animation, hein. Donc au passage, l'occasion également de les remercier. Bien sûr, le conseil municipal avec Tavanna. Josée, Marie-Rose, vous avez un dernier mot peut-être au niveau du concert spirituel, quelque chose que vous souhaitez rajouter ? Alors moi, j'invite toute la population de Punaauia à venir écouter ces chants de Noël. Comme tous les ans, ça fait du bien, c'est magique. Donc, venez tous, à partir de 18 heures, le 6 décembre. On vous invite à partager un moment d'amour et de paix dans les jardins de la mairie. Alors, maintenant, on va passer au deuxième sujet de notre émission d'aujourd'hui, le Taurua nō Punaauia. Pour rappel, l'année dernière, l'objectif du tout premier Taurua nō Punaauia était de mettre en valeur la culture et le patrimoine de Punaauia. Comment va se dérouler le Taurua nō Punaauia 2018 ? Alors, le Taurua nō Punaauia est donc une animation culturelle, pas que festive, puisque c'est également un sujet, c'est un sujet qui était donc sensible pour notre défunt Tāvana, Ronny Tumaha'aï. Donc d'ailleurs, pour rappel, c'est lui qui a donc décidé de reconduire cette deuxième édition. Malheureusement, il ne sera pas des nôtres, mais ça sera un petit clin d'œil pour lui. Ça sera un hommage pour cet homme, ce grand homme de la commune de Punaauia. Et donc, elle se déclinera, cette animation se déclinera donc en trois soirées. Donc, les jeudis 13, vendredi 14 et le vendredi 15 du mois de décembre, à partir de 18 heures dans les jardins de l'hôtel de ville. Donc, Josée, en tout, donc, au niveau des dates que tu nous as données, donc c'est en journée, en soirée, comment ça se passe ? Donne-nous un peu des détails croustillants au niveau du programme. Oui, c'est vrai que les groupes se préparent. Quatre groupes vont évoluer donc sur la scène du Tahua de Punaauia, aussi bien en catégorie chant et danse. Donc, depuis déjà 2 mois, ils s'organisent dans leurs quartiers respectifs pour nous offrir donc un spectacle de qualité, j'ai envie de dire. Et donc, le Taurua s'organisera en soirée uniquement, hein. Donc, à partir de 18 heures et ce jusqu'aux alentours de 22, voire 23 heures. D'accord. On va rappeler les dates alors du Taurua nō Punaauia, Josée ? Donc, du 13 au 15 décembre 2018. Un dernier mot sur le Taurua nō Punaauia ? Mais on invite aussi la population à venir voir tous nos jeunes et nos moins jeunes. C'est vrai que c'est la deuxième édition et c'est magique aussi. Donc, faut pas oublier que c'est du début de la commune à fin Punaauia. Donc, c'est l'engouement de tous nos jeunes pour nous donner aussi du bonheur pour cette fin d'année. Donc, venez voir, venez assister, venez soutenir nos jeunes pour les fêtes. Et pour ceux qui ne sont pas encore décidés à vouloir participer, il y a encore des places. Rapprochez-vous donc en fait de nos référents de zone ou sinon rapprochez-vous du service auquel j'appartiens. Nous sommes joignables au 40 86 56 22 pour plus d'informations et venez nombreux, plusieurs animations vous attendent pour cette fin d'année, aussi bien organisées par notre service que les services annexes. Josée, comme tu disais, il y a énormément d'événements sur la commune de Punaauia pendant les festivités de Noël. Y a-t-il d'autres événements que tu souhaites justement partager avec la population, avec nos auditeurs ? Oui, donc en fait, pour commencer au mois de décembre, nous avons le 1er décembre, le marché du terroir organisé donc par le service du développement durable. S'en suivra donc du 3 au 5, Mambo Sapin, organisé donc par le service scolaire et social. Donc ensuite, le 6 décembre, bien sûr, organisé par le service JVL, le concert spirituel dans les jardins de l'hôtel de ville à partir de 18 heures. Ensuite, on continue avec la corrida de Noël, donc une course à pied. Donc, cette course-là qui est organisée cette année par l'association Tamari'i Punaruu, section athlétisme. Et bien sûr, la commune de Punaauia est en partenariat. Donc, juste un petit rappel, donc la course débutera à partir de 17 heures au niveau donc de Matatia pour aller en direction donc de Punavai. Vous allez emprunter la bretelle et revenir par la voie routière jusqu'à la mairie de Punaauia. Donc ça, c'est le 8 décembre. Ensuite, on continue du 10 au 14 décembre. Il y a donc la semaine du patrimoine qui est organisée donc par le secrétariat général, excusez-moi, donc le pôle archives. Et bien sûr, on va terminer avec une note culturelle avec le Taurua nō Punaauia du 13 au 15 décembre. Voilà. Eh ben, on peut dire qu'on dort pas à Punaauia. Non, pas dormir. Comme disait les jeunes là, pas dormir. Pas dormir, ça bouge. Ben, ça bouge beaucoup. Je pense qu'on a tout dit au niveau des festivités. Mais je pense aussi, José, que vous avez une page Facebook au niveau de la ville de Punaauia. Il y a également les réseaux sociaux de Hiti FM. Oui. Donc, on va informer la population au fur et à mesure que les dates vont arriver de la programmation sur Punaauia. Exact. Pour conclure, un dernier mot, on va donner la parole à Marie-Rose. Alors moi, je vais juste souhaiter de très bonnes fêtes à toute la population de Punaauia. Donc je vous souhaite un joyeux Noël et une bonne fête et une bonne année. Voilà. Exact. Donc, voilà, ʻia ʻoaʻoa i te matahiti ʻāpī e te Noera. Māuruuru, māuruuru. Māuruuru tout le monde. Alors, merci à nos invités pour votre présence. Merci à la team Hiti FM pour la technique et la programmation. Quant à moi, je vous rends l'antenne et vous donne rendez-vous demain avec Valérie à la même heure, à la même place, avec le même plaisir et la même ambiance. Allez, nana. Allez, nana. Merci. Suivez notre émission Hiti Manihini avec notre partenaire Concept Grill. Concept Grill pour les créoles. Concept Grill.